ponieważ był to łatwa możliwość wyjazdu, bo wszystkie papiery, a wyjeżdżali nie bogaci ludzie, tylko z reguły biedni, analfabeci, prześladowani. No ktoś za nich załatwiał całą sprawę, oni tylko musieli zapłacić, ale to bardzo słono kosztowało. Oni się zapożyczali, wyprzedawali wszystko, żeby ciągnąć do tej wymarzonej Ameryki. Zjawiali się w Mysłowicach i co? Dziesiątki tysięcy ludzi, które koczowały, no to wymusiły władze miasta: panie, jak pan robisz ten interes, to zrób porządek z tymi, którzy panu ten interes nakręcają. No i on wtedy wybudował ogromną kamienicę naprzeciwko dworca, gdzie mieściły się te biura załatwiające sprawy emigrantów i gdzie mogli przenocować ci ludzie, oczywiście płacąc za to. No było ich tyle, że zaczął stawiać na swojej posesji za tym reprezentacyjnym biurem baraki.